dús ceach órscéil, bíad an túdar a ggéirigh sin go bhheile isteach. A ggéirigh sim a bhúscailt, a chur charachtaras ar ggóir agus a tuairt le fis gur cheartúing spéise chorúnta. Fé bliain fé bhlá is tidal don chéad Caibidil sa leabharsa, as mar is léir ón géad Abert tá Lisín agus Pól pósta le 5 bliain. Ach tugtar fin ara fé bhun tidal na Caibidil seo go bhfuil an focail ruáin scríte. Si sin le rá go bhaineann an Caibidil seo go háirithe le ruáin. Tugamid fin ara do réir mar atá leabhar do le Léigh go bhfuil enim daoine luite lumórán dus na Caibidilí seo. Ach deirtar gan fiacail a chorán sa chásá gur be ruáin is táchtaí, go dain gur be ruáin príomh charachtar an leabhar. It's fusa gan áras atá sé é sin a bheas. Ach fílamís ar an scéal agus ar an láthir. Lisín agus Pól na tuismóirí agus tá siad go deas compórdach mean aicimeach. Le rítar é seo ar gacha le hlí is na Caibidilí tosaigh. An chóisiir atá le bheithecá mar hampla, tá órán lábhíanta le bheithecá agus tá an dara róitóir fachta ar císacá don ócáid. Go dein féin tá gachrod fuirife. Nú mar idir an scríóid mar ar Lisín féin, tuis go bhfuil buinte machacha mar le heicime le seilemh agus le fashion agus eile, hí gachrod fuirife. Ach, mar as óldóing, dá meach gachrod fuirife ní bheoh scéal ar bithagain.